Namo လေးရှယ်စီးပွား တက်စေသောဂါထာတော်။ Namo ငါးမျိုးစီးပွား တိုးစေသော ဂါထာတော်။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo ငါးမျိုးစီးပွား တိုးစေသော ဂါထာတော်။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သရဏဂုံ 30 ကိုးစေသော ရန်မျိုးကို ကွယ်စေပျောက်စေသော ဂါထာတော်။ Jātipariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhogapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhogapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhogapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāvajīvaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāvajīvaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇakālapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇakālapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇakālapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggakālapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggakālapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggakālapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānakālapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānakālapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānakālapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ရတနာ ရွှေမှုန် ငွေမှုန်များ ရောသွန်း ဖြိုးစေသော မဟာဝိဋ္ဌပ မဏ္ဍပ်တော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sammādiṭṭhi pañcasīlaṃ aṭṭhaṅgāmi sudesinaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitena na ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ, na ñāṇañca ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiñca ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhīsajjhagahāropi natthi lohitasuddhānaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Tattha me buddhaṃ asirāmi saṃsaro natthi sabbadhā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Tattha me buddhaṃ asirāmi saṃsaro natthi sabbadhā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Tattha me saṅghaṃ asirāmi saṃsaro natthi sabbadhā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇā. Mahāvettapammāṇā niṭṭhitaṃ. မိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ဓာတ်နှစ်ဖြာသောသုခအပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ကံပွဲကံစင်အောင် သိဒ္ဓိကာရတော်မြတ်ကြီး Atthi devatāmanesa kusalūpagāto mayā idaṃ puññaṃ somi devatānaṃ sukharasa. Tena puññānubhāvena sabbe rogā vimuccantu, sabbaparā vimuccantu, sabbasokā vimuccantu. Tesaṃ mettānubhāvena laddhalābhānubhāvena laddhabhogānumāladdhasukhā bhavantu me. ဤကံပွဲအောင်စဉ် အောင်သိဒ္ဓိကာရတော်မြတ်ကြီးကို အစဉ်အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြသူများမှာ ညံ့သောကံ၊ ဆိုးသောကံ၊ နိမ့်ကျသောကံ၊ မိမိမိသားစုတို့၏ အသိုက်အဝန်း ဆွေမျိုးတို့၏ နိမ့်ကျသောကံဇာတာများ ပေပျောက်စေ၍ ကံကောင်းခြင်းရတနာတည်းဟူသော ကံပွဲကံမြင်ခြင်းကို ရရှိစေ၏။ ကံပွဲရှင် လာဘ်ပိုင်ရှင် စီးပွားလာဘ်လာဘ တိုးတက်ခြင်းတို့ကို ဆောင်ကြဉ်းပေးစေ၏။ အောင်သိဒ္ဓိ မင်္ဂလာမေတ္တာဓာတ် ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို အထူးရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါလေ။ အနန္တငါးပါး မေတ္တာဓာတ်ခံ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ ဗုဒ္ဓဂုဏော အနန္တော၊ ဓမ္မဂုဏော အနန္တော၊ သံဃဂုဏော အနန္တော၊ မာတာပိတုဂုဏော အနန္တော၊ ဗုဒ္ဓဂုဏော အနန္တော၊ ဗုဒ္ဓသာ သီဝ မေတ္တာ ဂဏှာမိ။ ဓမ္မဂုဏော အနန္တော၊ ဓမ္မသာ သီဝ မေတ္တာ ဂဏှာမိ။ သံဃဂုဏော အနန္တော၊ သံဃသာ သီဝ မေတ္တာ ဂဏှာမိ။ မာတာပိတုဂုဏော အနန္တော၊ မာတာပိတု တဿ သီဝ မေတ္တာ ဂဏှာမိ။ အာစရိယဂုဏော အနန္တော၊ အာစရိယဿ သီဝ မေတ္တာ ဂဏှာမိ။ အနန္တငါးပါး မေတ္တာဓာတ်ခံ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ထီပေါက်ဆင်းသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamasallakaṃ gaṇanānaṃ. Yadidaṃ indaṭṭhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamasallakaṃ gaṇanānaṃ. Yadidaṃ indaṭṭhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamasallakaṃ gaṇanānaṃ. Yadidaṃ indaṭṭhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. ဘိုးမင်းကောင်း၏ အရှုပ်အနှောင့်မှ လွတ်မြောက်စေသော ဂါထာတော်။ ဤအပတ် ဘိုးမင်းကောင်း၏ အရှုပ်အနှောင့်မှ လွတ်မြောက်စေသော ဂါထာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြသူများမှာ အရှုပ်အနှောင့် အခက်အခဲ အကျပ်အတည်း တိုက်ခိုက်များအားလုံးမှ အောင်မြင်လွတ်မြောက်စေ၏။ သီလခံယူ၍ ဆောက်တည်ပါလျှင် ယုံယုံကြည်ကြည်ဖြင့် ပူဇော်၍ ပို၍စွန်းထက်စေ၏။ Amhākaṃ catuyo vijjā dīghā arūpā mahiddhikā, balavā yatuddesayi sabbadassamādiṭṭhiyā. Jino me tiṭṭhatu issitā dasseyyaṃ tiṭṭhatu me āyu. Lābho labhatu me sadā soko rogo vinassatu, seyo sukhā bhavantu me. ငွေဝင်စေသော ဂုဏ်တော် 13 ပါး ဂါထာတော် ဘုရားရှိခိုး။ ဤဂုဏ်တော် 13 ပါး ဂါထာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြသူများမှာ အလုပ်အကိုင် စီးပွားများ တိုးတက်အောင်မြင်စေခြင်း၊ လာဘ်လာဘ ရွှင်လန်းစေခြင်း၊ ထီထိုးသော်လည်း ထီပေါက်စေခြင်း စသည် အလွန်တရာမှဖြင့် ကြီးမားသော လာဘ်လာဘများ ရရှိစေခြင်း၊ အရဟံ ဘဟိ အနာဆယံ သုခဒံ အမိတံ ဝိရဇံ လလိတံ အတုလံ စရဏံ တိပုဗ္ဗသမံ ရမ္မကံ သုခဒံ သရဏံ ပဏမာဟမိ စိနံ။ အရဟံ ဘဟိ အနာဆယံ သုခဒံ အမိတံ ဝိရဇံ လလိတံ အတုလံ စရဏံ တိပုဗ္ဗသမံ ရမ္မကံ သုခဒံ သရဏံ ပဏမာဟမိ စိနံ။ အရဟံ ဘဟိ အနာဆယံ သုခဒံ အမိတံ ဝိရဇံ လလိတံ အတုလံ စရဏံ တိပုဗ္ဗသမံ ရမ္မကံ သုခဒံ သရဏံ ပဏမာဟမိ စိနံ။ အေးချမ်းသာယာ နိမ္ဗိဒ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ အေးချမ်းသာယာ လိုတိုင်းရကြစေဖို့၊ လူတိုင်းအိမ်တိုင်း လာဘ်လာဘ ထူပိုများခြင်းကို ဆောင်ကြဉ်းပေးစေနိုင်သော အေးချမ်းသာယာ နိမ္ဗိဒ ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို ပထမ ဘိုးဘိုးအောင်မှ ချီးမြှင့်တော်မူသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး ဖြစ်ပါပေ၏။ ဤဂါထာတော်မြတ်သည် ကျေးဇူးတော်အပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဘုရားရှင်အား ရည်ညွှန်း၍ ပူဇော်ထားသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး ဖြစ်ပါပေ၏။ ပူဇော်သူများမှာ စီးပွားလာလာပါသည်။ တနေ့တခြား ဒီအလားတိုးပွားစီဝင်စေ၏။ ငွေများသည်လည်း တလုံးတခေ့ မြန်ပဲဝင်စေ၏။ ငွေကြေးအခက်အခဲရှိသူများ ဤဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို အမည်မပျက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလိုက်ကြပါကုန်လော။ Icchātāya nimitta ဂါထာတော်။ Buddho buddhassa itthi buddhassa nimittaṃ dhātu buddho bhagavā tumhākaṃ aṭṭhadāvaṃ nimittaṃ buddho. Buddho buddhassa itthi buddhassa nimittaṃ icchitaṃ buddho. Buddho buddhassa itthi buddhassa nimittaṃ kāraṃ buddho. Buddho buddhassa itthi buddhassa nimittaṃ tiññāṇaṃ buddho. Buddho buddhassa itthi buddhassa nimittaṃ dhātu buddho. Itthi bhagavā tumhākaṃ aṭṭhadāvaṃ nimittaṃ buddho. Buddho buddhassa itthi buddhassa nimittaṃ cittaṃ buddho. Buddho buddhassa itthi buddhassa nimittaṃ kāraṃ buddho. Buddho buddhassa itthi buddhassa nimittaṃ tiññāṇaṃ buddho.